barato, más bueno para combatir el calor este verano, que lleva un depósito que le pones dos tuppers de estos de la playa con 1,5 litros de agua fría y os tira un aire frío durante bastante tiempo, que es espectacular. Tiene el movimiento rotación que estoy utilizando ahora, que va de lado a lado, y os puedo asegurar que se nota un montón, ¿eh? Venga, un abrazo, y he querido que lo sepáis, que esto lo tenéis en Amazon por 100 euros, y después de haberlo comprado os digo que me parece barato. Venga, un abrazo.